Trampón por facer que vaia Chanel a Eurovisión. Eurovisión, Eurovisión, Eurovisión. Aquí só te van o palmeiro por tomar tantos plataneiros. Plataneiro, plataneiro, plataneiro. Acúsate galo contaxión por botarme covid a montón. Montón, montón, montón. Acúsate galo trampón por traer a Omicron. Micrón, micrón, micrón. Rematadas as alegacións dos fiscais de cuarto, este tribunal chama aos abogados defensores. Magistrado Ribeiro, podedes comezar. A culpa non é do galo, o que estaba comprado era o xurado, senón as tanxugueiras huberan gañado. Venancio non ten culpa de que emocionase Cumbre Vieja, xa que iso foi cosa da natureza. O galo non é contaxión, xa que el cumpre as normas a mogollón. Non lle botedes a Venancio marrón, porque el non trouxo Omicron. Que proceda.